YOHENBA LONGJAM na MAHAK Taranithoi rak SUBA Mapok Numit na Lakpada MEEYAMGI SANNABUNG OIRIBA KEKRU YAIRI Club ki playground ki AKOIBADA Uhei Panba U-Chara sing Thaduna Mapok Numit Pallan Pangthokhre malemgi honglakliba aing asa mahausa gi fibam singbo horakliba angang singda khanghanabagi pandamda amadi Mapok Numit thoramgi mayamna taunariba chanabi sing kayabu tungoinaram laga Thawal district ki YAIRI KEKRU mathak laikai dagi YOHENBA LONGJAM na upal sing Thaduna Mapok Numit Pallan Pangthokhre YOHENBA gi Apokpa Sanjitna Fongdorakpada Hauzik Malemgi Oina ing asagi amadi mahusagi fibamda aduki matik ahongba laktuna mioibada khudong chadaba kaya ama piri masida tungda horakliba angang singda mahusagi fibamgi matangda makhoida wakhal selhannaba miyamna pangthoknariba Mapok Numit ki mawong sing adudagi hongdoklaga mahusagi fibam kanbada kharadang oirabasu saruk yaba ngamgodra haiduna upasing asi angang singda thahanbani haki